بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نديرو exercice على ال cours تاع la diffusion في ال biophysique. كما راكم تشوفوا، راح نحلو هاد l'exercice مقتبس من l'UMD 1 2005، l'université d'Alger 1، بن يوسف بن خدة، faculté médecine، département de pharmacie. نبداو على بركة الله. قال لك: un récipient est séparé par une membrane dialysant en deux compartiments, compartiment A et compartiment B. On verse dans le compartiment A, V est égal à 1,5 litre d'une solution aqueuse d'urée. Et dans le compartiment B, V est égal à 1,5 litre d'une solution aqueuse de glucose. On laisse la diffusion se réaliser à travers la membrane jusqu'à l'équilibre de diffusion. Toujours قبل ما نحلو l'exercice لازم نقراو المعطيات نتاعنا bien، لازم نترجمو les données نتاعو على رسم قدامنا باه نفهمو bien. درك انا رسمت هذا الرسم، même نتوما ديروا هكا في les examens ولا في pour résoudre les exercices تاع les TD et tout، ديروا هاد الطريقه، ترجموا المعطيات هكا الرسم باش تفهموا bien وتعرفوا كيفاش تخدموا. Donc قالك بلي récipient هذا كامل، c'est un récipient séparé par une membrane dialysant. هذا هو ال membrane، d'accord، في النص نتاع هاد ال récipient. Donc هاد ال membrane يقسم هاد ال récipient en deux compartiments. هذا هو ال compartiment A وهذا ال compartiment B، d'accord، كيما واش كاين في المعطيات. قال لك نحطو في ال compartiment A V est égal à 1,5 لتر، اي هنا نكتبو V est égal à 1,5 لتر، وهنا تاني في ال compartiment B V est égal à 1,5 لتر. بصح ال compartiment A solution aqueuse d'urée وال compartiment B solution aqueuse de glucose. D'accord. On laisse la diffusion se réaliser à travers la membrane jusqu'à l'équilibre de diffusion. كما قلنا، هذا الرسم يمثل t est égal à 0. D'accord. قال لك بعد la diffusion et tout, à l'équilibre de diffusion, on trouve dans le compartiment A le glucose à la concentration de C glucose est égal à 45 grammes par litre et l'urée à la concentration de C urée est égal à 12 grammes par litre. Dans le compartiment B, le glucose à la concentration de C glucose est égal à 45 grammes par litre. L'urée à la concentration de C urée est égale à 12 grammes par litre. هذه هي la concentration في les deux compartiments. تاني نترجمو المعطيات في t est égal à l'équilibre، t équilibre. واش نشوفو؟ نشوفو بلي في compartiment A وكاينه C urée 12 grammes par litre، تاني كاينه في compartiment B، وتاني ال concentration تاع الجلوكوز 20 45 grammes par litre في les deux compartiments A et B. هادي في t équilibre après la diffusion. قالك sachant que le débit molaire initial d'urée à travers la membrane est de 6,66 fois 10 à la puissance moins 5 mol par seconde et que celui du glucose est de 5,83 fois 10 à la puissance moins 5 mol par seconde. هنا mol par seconde parce que le débit molaire. D'accord. من بعد قال لك la surface d'échange de la membrane S est égale à 200 cm et son épaisseur X est égale à 0,012 cm. قال لك calculer les coefficients de diffusion de l'urée et du glucose à travers cette membrane. وعطاونا تاني la masse molaire d'urée, M urée est égale à 60 grammes par mol, et la masse molaire de glucose, M glucose, est égale à 180 grammes par mol. Donc المطلوب من هاد l'exercice هو de calculer les coefficients de diffusion نتاع l'urée ونتاع le glucose à travers cette membrane. Le coefficient de diffusion هو هذا D. عندنا هاد la loi تاع la diffusion, ولا تفكروا معايا, ال Q هو le débit massique moins, ال moins هادي داروها parce que ال moins هذا indique que physiquement le flux de diffusion se fait toujours dans le sens contraire du gradient. و D هي coefficient de diffusion, bien sûr, caractéristique des interactions soluté-solvant. و S هي surface نتاع l'échange تاع ال membrane, وهذه dC على dx هو gradient de concentration en fonction de la distance. كي نحوسو نخرجو D تولينا العلاقة كيما هكا: moins le débit massique على S, surface d'échange de la membrane, fois dx على dC. شغل تتعكس كي نقلبوها. هذه هي باش نحسبو D, parce que هنا المجهول تاعنا هو D, le coefficient de diffusion. ونحسبو نتاع l'urée وحدو ونتاع الجلوكوز وحدو. بصح هنايا في les données عطاونا le débit molaire initial, ما عطاوناش le débit massique. كاينه relation entre débit molaire et débit massique. Le débit molaire fois la masse molaire est égal au débit massique. Donc, في les unités, mol par seconde fois gramme par mol. نختزلو المول مع المول تولينا gramme par seconde. قسمت الورقة على زوج باش نحسبو منا l'urée و en face ليه le glucose. واش درت هنايا؟ قلنا اول حاجه نحسبو débit massique نتاع les deux molécules, منا débit massique تاع l'urée ومنا débit massique تاع ال glucose. Tout simplement قلنا débit molaire fois la masse molaire. لقينا نتاع l'urée 3,996 milligrammes par seconde, ونتاع la masse وال débit massique du glucose تاني نفس الشيء, débit molaire fois la masse molaire, لقيناه 10,494 milligrammes par seconde. هادو هما les débits massiques. دركا هادو نقدرو نعوضوهم في هذاك la loi باش نحسبو D. On a dC, gradient de concentration, اللي هو كيف نحسبوه: C0 d'urée moins C1 d'urée. هذا dC نتاع l'urée. ونفس الشيء بالنسبة ل dC تاع ال glucose, gradient de concentration du glucose, C0 du glucose moins C1 du glucose. D'accord. C0 d'urée est la concentration d'urée qui est dans le compartiment B à l'état initial, T est égal à 0. Dans ce cas, C0 d'urée est égal à 0. وهنا C0 de glucose est la concentration d'urée qui est dans le compartiment A à l'état initial, T est égal à T0. Dans ce cas, C0 de glucose est égal à 0. Toujours هنا كي نجو نحسبو le gradient de concentration اللي هو C0 moins C1. كي نجو رايحين نحوسو على ال gradient de concentration تاع l'urée, نروحو في ال compartiment اللي فيه concentration قليله نتاع l'urée, parce que من بعد l'urée راح يكون من Le compartiment le plus concentré d'urée vers le compartiment le moins concentré d'urée. نفس الشيء بالنسبة للجلوكوز، كي نجو رايحين نحسبو ال gradient de concentration، نروحو نحسبو، نديو C0 اللي تكون هنايا في ال compartiment اللي يكون نسبة الجلوكوز فيه قليلة ولا منعدمة، كما في الحالة هذه. علاه؟ خاطرش gradient de concentration تاع الجلوكوز يكون من le plus concentré vers le moins concentré، d'accord؟ Donc حنا كي نحسبو le gradient de concentration نتاع الجلوكوز، ناخدو بعين الاعتبار ال compartiment A، نشوفو la concentration تاع الجلوكوز اللي كانت فيه initiale، parce que هو اللي فيه ال concentration قليله تاع glucose، plutôt هنايا في الحاله هذه فيه concentration zéro de glucose، ما فيش كاع الجلوكوز. Par contre، كي نجو رايحين نحسبو هنا نتاع ال gradient de concentration تاع l'urée، اللي هو C0 d'urée moins C1 d'urée، نحسبو على حساب هاد ال compartiment B، parce que ما فيهش l'urée هنايا، وفي حالة تلقى l'urée بصح concentration اقل من compartiment الاخر. Toujours نديو C0 نتاع l'urée اللي كاينه هنايا، قلنا في ال compartiment اللي يكون فيه l'urée ناقص ولا منعدم. على بها on a choisi ال compartiment A كي جينا نحسبو الجلوكوز، و ال compartiment B كي جينا نحسبو l'urée. على هذا الاساس تخيروا واش من concentration initiale et tout. ماشي compartiment A فيه l'urée بزاف، وكي نجيو رايحين نحسبو le gradient de concentration نتاع l'urée، نديو على حساب ال compartiment A ونديرو بلي C0 هي ال concentration initiale تاع l'urée اللي كانت في ال A، ومن بعد l'équilibrant في ال A et tout. ما نخلطوش كيما شرحت لكم قبيل. Donc كيما شرحنا، في ال compartiment B C0 نتاع l'urée est égal à 0، وفي ال compartiment A C0 de glucose est égal à 0. و C1 d'urée est la concentration d'urée dans le compartiment A à l'état initial. Donc on a C1 d'urée مجهول، ما نعرفوش، شغل ما عطاوناش ال concentration initiale نتاع l'urée في ال A، عطاونا غير ال volume نتاعو. قالك حطينا 1,5 لتر في ال compartiment A solution aqueuse d'urée، ما عطاوناش concentration تاعو. Donc la concentration initiale في ال compartiment A تاع l'urée à chercher. نفس الشيء بالنسبة للجلوكوز، قالوا لنا غير حطينا 1,5 لتر في هذا compartiment B تاع solution aqueuse de glucose، ما قالولناش la concentration initiale تاعو compartiment B. Donc la concentration تاني هذه à chercher. نبداو نحسبو la concentration initiale في ال compartiment A نتاع l'urée. Donc حنايا ما عطاوناش ال concentration initiale، عطاونا ال concentration à l'équilibre نتاع l'urée في les deux compartiments. شحال قالك؟ قالك 12 grammes par litre، معناتها 12 grammes d'urée في 1 litre، d'accord؟ Donc x grammes في 3 لتر. 3 لتر هو ال récipient كامل، باش نعرفو شحال كاين في ال récipient كامل من l'urée في l'état d'équilibre. منها نستنتجو ال concentration initiale في ال A. Donc ال x هادي est égal à 12 fois 3 par 1، donc 36 grammes. Donc عندنا 36 grammes par 3 لتر في ال récipient كامل. هادوك les 3 لتر فيهم 36 grammes d'urée، mais هاد 36 غرام في ال récipient كامل في 3 لتر، هاديك في l'état d'équilibre، وحنايا نحوسو على l'état initial. L'état initial، هاديك ال 36 غرام كانت في 1,5 لتر برك، كانت غير في ال compartiment A. قبل ما صرالها diffusion لل compartiment B. Donc نديرو à t initial t0 36 grammes d'urée 1,5 litre, donc x grammes 1 litre باش نعرفو la concentration. Donc x est égal à 36 fois 1 divisé par 1,5, donc 24 grammes. 24 grammes par litre هي la concentration initiale نتاع l'urée في ال compartiment A, donc هي C1 d'urée. بعد ما لقينا C1 وعندنا C0, donc C0 moins C1 d'urée هو le gradient de concentration d'urée, d'accord? نفس الشيء بالنسبة لهنايا C1 تاع الجلوكوز. قال في l'équilibre عندنا 45 grammes par 1 litre, donc x في 3 لتر باش نعرفو la quantité تاع الجلوكوز اللي كاينه في ال récipient نتاع 3 litres. Donc 45 fois 3 par 1 عندنا 135 غرام. 135 غرام هادي كاينه في 3 litres. Donc à l'état initial, حنا نحوسو على l'état initial وين كانت غير في ال compartiment B وين كان الجلوكوز 135 هادو كانوا في 1,5 litre, donc x فيها 1 litre. X est égal à 135 fois 1 par 1,5 est égal à 90 grammes. Donc, عندنا 90 grammes par litre, la concentration C1 du compartiment B à l'état initial نتاع le glucose. بعد ما لقينا la concentration C1 تاع الجلوكوز في ال compartiment B نحسبو le gradient de concentration اللي هو C0 du glucose moins C1 du glucose هو le gradient de concentration du glucose. في ال cours كي درت ال cours تاع la diffusion قلت واكدت باللي لازم نركزوا على les unités. Les unités sont très importantes في la biophysique, d'accord? نغلطو غير في unité وحده ولا ما نديروش transfert ولا كلشي يروح, l'exercice تاعنا كامل يروح. ومرات ما تتحاسبش على les lois كي ما يكونش Croc et tout. Par exemple يكون l'exercice sous forme QCM ما تحاسبش على les lois شغل ما على بالوش بيك واش درت نتايا. قادر les lois تاعك صحاح وحافظ كلش بصح في ال transfert بصح في les unités تكون غلط غير في حاجه برك تكمل كلش غلط, donc ال résultat تكون خاطئه وانت في ال QCM يمدولك غير des choix multiples فيهم des chiffres اللي هما زعما على اساس ال résultat نتاع هذاك l'exercice. كون تخطأ تروح la note كامل. Donc لازم نركزو bien ولازم نتولهو بزاف les unités. Donc قلت لكم بلي كاين des unités usuelles وكاين le système MKSA. Donc هنايا مادام la surface d'échange تاع la membrane ب centimètre carré وحتى l'épaisseur تاعو بالسنتيمتر وعندنا تاني le débit massique milligramme par seconde. هذه هي قلنا بعد ما لقينا C1 نتاع l'urée نتاع الجلوكوز نحسبوا ال gradient de concentration تاع l'urée نتاع الجلوكوز بهاد la loi ومن بعد application numérique نلقاو بلي ال gradient de concentration تاع l'urée moins 24 grammes par litre وهنايا تاني ال gradient de concentration تاع الجلوكوز moins 90 grammes par litre. وكما قلنا ال gramme par litre غادي ما نخلوهاش في les unités usuelles راح يكون ال concentration بال milligramme par centimètre cube وهي غرام على لتر هي نفسها milligramme على centimètre cube, d'accord? نرجعو la loi نتاعنا نديرو فيه application numérique. ال débit massique نكونو حسبناه. بالميليغرام يكون بال milligramme par seconde، على ال S نعوضوها ب 200 centimètre carré fois 0,012 centimètre، هذه ال x l'épaisseur، divisé par moins 24 كما قلنا milligramme par centimètre cube، باش يخرج لنا D 9,99 fois 10 à la puissance moins 6 centimètre carré par seconde. هذا هو ال coefficient de diffusion de l'urée. وهنا ال coefficient de diffusion تاع الجلوكوز تاني، بعد ما نعوضو بكاع les valeurs هنا la loi، نلقاوه بلي le coefficient de diffusion de glucose هو 0,699 fois 10 à la puissance moins 5 centimètre carré par seconde. هذا هو le coefficient de diffusion تاع الجلوكوز. Donc وصلنا لنهاية الفيديو. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان. نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله. سلام.